Kita tinggalkan dulu Singgalang Jaya, berikut kita gelek gak sana busurang ke Singgalang Oyak Kapua. Kodu permintaan khusus ko dari mamak kita, ya dari bapak kita Bapak Hardi Siswan Datuk Marabanso. Serta rombongan dari Sungai Tarap ko bakandak lagu tadi ke Singgalang Oyak Kapua 50.000. Dan sabalunnya beliau mengucapkan selamat bergurau salam suntuk ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari rombongan Sungai Tarap mengucapkan selamat bergurau salam suntuk pada malam ko dalam rangka acara turun mandi cucu dari Mak Son, dan salam kepada seluruh pegurau tiga luak nali datang pada malam ko ketek nan indak bahasa buikan namo gadang indak bebaukan gala. Dapat salam kasadonyo dari Bapak Hardi Siswan Datuk Marah Banso bersatu rombongan dari Sungai Tarap. Ya maaf, kau pesan dari Mak Son mana? Acara syukuran pada malam ko cucu dari Mak Son, nan Mak Datuk Marah Banso ko asli mamak benar dari Mak Son, berarti ko pada malam kini beliau selaku tungganai si pakagurau kita bana Mak Datuk Marah Banso satu rombongan. Ya dalam rangka acara syukuran turun mandi cucu beliau. Dan Mbak Andai kami seketik jurumudi. Dari Sungai Tarap Kalintau Buo singgah sebanta di Pasar Sarwaso. Di Pasar Sarwaso balilah lado, sambutlah salam dari Ambo, dari rombongan Hardi Siswan Datuk Marah Banso, tandonyo kita lai seagamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.